Barundi kazi inshuti z'u Burundi namwe bakunzi bose ba televiziyo ya Kibonobono Media babadukurikirana kuri Facebook canke kuri YouTube n'abanyamuryango bose ba koperative barimye Kibonobono mu Burundi turabashimiye rero turabaramukije kubona mukunda kudukurikirana turabibakengurukira cyane turabaramukije tubahaye bwakeye canke mwiriwe bivanye naho mwe wese aherereye murayibona imbere ya kamera dufise abantu babiri abona umudamu turabona n'uwundi ngaha sinzi ko bari papa nuko ari umusore nibo bantu twagomba tuganiriza uno munsi dusanze bambaye amajire ya koperative yarimye Kibonobono Oil turakuramukije nyakubahwa mfasoni murakoze cyane nanje ndabaramukije amazina yanje nitwa Ndikumana Nema mu buzima bwa misi yose ndumwigisha ariko nkaba mfise ishure ntwara toyi gera mu wa gatandatu hama mu bundi buzima para y'ubwo bw'ubukozi bwa leta sanzwe aje ntwara koperative Kibonobono ngaha mu ntara ya Cankuzo nkaba sanzwe ndumurimyi w'ikibonobono. Nema Ndikumana yego uri umurimyi w'ikibonobono yego uri umwigisha urongoye ishure ritoya kuvuga uri directrice ngo bavuga mu gifaransa urongoye koperative yarimye Kibonobono yego akantu David igeze kutubwira ngo yifuza ko abantu bazorakora ubuzi nka butanu ugeze kuri bune yego iruhande yaho sinzura umuvyeyi w'abana batatu kuvuga rero nakandi kantu ukora kugira ngo barabe bariye yego turagushimiye cyane katumva uyu nawe mahoro neza nyakubahwa mahoro cyane kazi ni mwamwe twabande ko je nitwa Blaise je nitwa Nkunzimana Jacques abantu umupapa wavuze ko ubaza ko nabandi umusore canke nabandi umusore canke ndumugabo je n'umupapa w'abana benshi Nkunzimana Jacques Yakobo mu Kirundi yego uri umupapa w'abana benshi Aburahamu yego muri bino bintu by'ikibonobono nawe ukora ibiki jewe mu bisanzwe mu buzima busanzwe naho n'umupapa w'abana benshi bise abana batanu n'umudamu umwe hanyuma nkaba nsanzwe nafise n'akandi kazi nsanzwe nkora nakazi novuga ko ari zamu mvuga ko ari zamu kuko niko bigaragara ariko ubundi nkorera muri societe yitwa Vigile Burundi societe ijejwe gucungera ibintu n'abantu sinze ko mwamuyizi irakomeye nini yake hanyuma nkaba sanzwe ndi n'umurimyi mu buzima busanzwe mburimye bw'ibiterwa ibinyene byo mu rugo biharage n'ibigori hamwe ko mubajije rero muri Kibonobono naho maze kwinjira muri koperative nahavuye ngo nabwo sanzwe ndumurimyi nyakubahwa umurongozi wacu muri metropole ya Cankuzo aranyiza aravuga ati mfasha unkurikiranira imirima kubera sanzwe ndumurimyi naravyiyumvisemwo n'umugambi nkaba ndawumva gushika uyu munsi nezerewe kuba ndi muri no murima kandi mbona ko ibikorwa biko biratera bije imbere. Jacques umupapa w'abana batanu wararimye Kibonobono yego kuvuga ngo ukurikirane ca koperative nawe wawe warakirimye yego watubwiye kandi usanzwe uri umurimyi usanzwe ujejwe n'umutekano urarima kandi n'ibindi nawe urumva uri muri ya nzira abantu muri Kibonobono mwese muri mu nzira imwe yo gukora ubuzi bwinshi nyakubahwa Jacques kano kazi k'ikiboko kuba uhagarariye abadufasha mu kurima hino giterwa c'Kibonobono abanyagihugu babona uri kurabikora barabiryohererwa bino bintu bavyakira gute barabisuzugura kubera ari ibintu biterwa batamenyereye yego murakoze cyane tugitangura kino giterwa vyarabonekana yuko umengo abantu bose bavuga yuko turimwo dukora ibikorwa bitazoja imbere ariko uko abantu batishishikara gutahura bakurikirana bumva amakuru y'Ikibonobono uko gikora n'ivyo kivamwo abantu benshi bariko baragitahura kandi tukanashima cyane ko abazanye uyu mugambi nyakubahwa indongozi ya company by'ukuri yakoze ikintu c'akamaro kuko uyu munsi abenege nk'uko bivuze baraharonkera koyoka bakaronka akazi bakaronka n'ico bashobora gufungura bivuye mu bikorwa bariko barakora kuko nk'ubu murabona yuko dufise abakozi batari bake bariko barakora uyu munsi akumbure ko bakozi ndagaruka nabonye ari benshi ariko nagira mbaze
mu bintu mwabimenye gute? Jewe irya mbere nk'ivyumva nayibwiwe n'uyu mupfasoni arongoye ino metropole ya Cankuzo. Maze kubimbarira sinabitahura cyane, ariko kuko musanzwe ndumurimyi numvise ari ibintu bigana ku burimyi, navuze ntangorane, kandi uwo munsi yayimbarira niwo munsi nateye ninjira muri koperative. Ikakumbure nawe tumubaze twumve yabikuye. Mabuja, sabwe ibino bintu mwebwe muri abavyeyi, urumva muri abavyeyi muhira, muri abavyeyi ku kazi, mwarumvise bino bintu byo kurima ikibonobono, iruhande yuko musanzwe mukurikirana ivy'indero, mubone ko mukurikirana n'ivyo uburimyi. Bino bintu byo kurima ikibonobono kivyumva bwa mbere wavyumviye he? jewe mu majambo make bino bintu byo kurima ikibonobono naragiye kuri Facebook nsanga hariko ikiganiro ca Roy TV, nyakubahwa David Visionnaire yari yashizeko. Ndacumviriza cyose ndakimara. Kubera yari yashizeko inimero munsi, je nanje muhira ku mbuga nari nsanzwe ndagifise, nari naragiteye gusa nyene kugitera bisanzwe, kubera abantu baguma baravuga ngo ni kitegwa bakoresha mu bintu vya planning. Je urumva rero naragitera, nari naragiteye muhira cari kiriyo. Maze rero kubona ico kiganiro nca ndumva ndabaye interesse, maze kubaye interesse naciye ntora za nimero nyene yasiga munsi, nca ndamutelefona, nca ndamubaza, aca aransigurira arambwira ati bimeze uku nuku, arambwira ati ushaka kwinjira, ndamubaza ushaka kwinjira amahera bigenda gute, twege twari tugicisha amahera kuri Rimikashi. Kuri Rimikashi. David ni umunyarumonge, uri umunyacankuzo ko mbe naho ntayibuze mu ntango. Namuzi n'isura, ntawe narinze atari ubu twamenyanye, namubonye nyene kw'ico kiganiro. Curamwizera amahera afyo. Amahera jewe ndarungika yiwanje ayo nari mfise. Muganda ndabona ati uyu mugambi sinowigumizamo. Reka nanje ndabubwira abagenzi biwanje bakeyi bashoboka, nabo bazoza barabwira abandi. Niko rero nabwiye aba, mbwira nabarya babudara mubona, mbwira n'urya Jiriberi mubona, nabantu bise nagenda abwira. Mu nyuma nawe uko bagenda baravyumva niko baza barabwira abagenzi biwabo. Turatinda rero turagwira, ubu ngaha mu Cankuzo tugeze ku banywanyi bashika 250. Abanywanyi 250 muri Cankuzo. Ko nabonye umenga abantu ni bakeya turiko turaza. Kwiyumvira wegeranya abo bantu bose, ubegeraniriza umuntu utazi wabonye kuri Facebook, agaca guhenda ngo umuntu yikira amheruka yarungika. Ntabwo bagira yuko abantu zohava bagukurikirana uriko wegeranya. Urumva umugambi. Okay, mu bisanzwe umugambi abantu benshi barakubwira ati twaribwe mu nzira zitandukanye, bino bintu turiko turibwa. Mugani urumva umuntu aja mu kintu iyo yumva gikunze. Mu bisanzwe uri kurigisha umuntu aramubwira ati ubijamwe wumva yuko ubikunze. Nimba ubona atakamaro bizokugirira, ubanze ubangire gato, niwabona abandi bako baratera imbere, uzoheza ukwirikire. Beshi rero abambere baravuze ati twege umugambi turawubonye ni ibintu byo kurima, naho koperative tutawubandanya muri koperative. Tuzotera tukirema mu ngi wacu. Mu nyuma mu visionnaire wacu aratubwira ati isoko y'ikibonobono irahari. Je naho ntokibagurira isoko ngiye araduhaye nimero z'abantu mu minsi yahera, twategezwa kurondera ati uwuzoba yakirose azotelefone ku nimero bazomugurira. Beshi rero bagiye barizera mu iyo nzira gushika aho Imana yo bitigejeje ubu n'ukuri twashimira Imana cyane. Imana kirabikora mu kwezi umenga kw'icumi na rimwe baca baraza menga niyo ntara ya mbere yaduzemwe aje kuvuga ibyo kibonobono. Yego Abantu bamubonye wiyumvise gute wewe ubwawe? Zari tariki 3 zo kw'icumi sinzozibagira mu buzima. Yego nukuvuga abantu bamubonye Bujyana kuvuga ngo naka ngo ndafise ngo umushefu buryo utaramubona biragoye. Mugabo abantu bamaze kumubona yaraje arabasigurira umugambi, barawumva n'abatari bwawumve barinjira. Niho twatanguriye kuronkera abanywanyi benshi. Mugabo mbere y'ico gihe yagiye kuza tugeze ku banywanyi 75. Yaje mugeze ku banywanyi 75 ego bize amakuru ubahaye bataramubona. Ego bataramubona bashize uburyo bwabo muri kibonobono. Amaze kuza rero akabasigurira umugambi. Mu nyuma ni hawe n'abandi bantu bagiye baragwira. Kandi ikindi naco nababwira niyo imirima twarimye yarahaye icizera abantu. Kuko ubu hariho n'abantu binjiye atari nabo bangaha mu Cankuzo
no mu minsi haraje abantu bavuye Bujumbura baje kuraba no murima baraza ati twege twaruvije ko muri koperative Kibonobono turabanywanyi hariho umurima mu Cankuzo mwoza kutwereka uwo murima abanyeci bitoki baraje Messi Abudara niwe yabazanye bararaba umurima ngaha baratanze n'akaganiro gatoya yarabakamera baratanga akaganiro bavuga ati nukuri turahamagariye n'abandi bose babibaza ko uyu mugambi wo bari ubusoma natwe tuvuye ngaha twigize nte tubonye kuri muratanguye barabahaye biro murakoze murashizeho umurima twari tuzi yuko umurima wanyu ari hegitare 3 n'igice nizo bari batweretse kumbonesha kure zitandukanye shika kuri 3 menga ico gihe no munsi twasanze hari ko hararima abantu benshi abashoboye kubaharura ngo bahariye 30 naje bananiye guharura kubera no bari bafise morale baririmba Kibonobono byari byakomeye aha hantu naho nyene abana yuko naho nyene mu kurima harimwe n'abandi yego mwamugereranya nk'igitigiri cy'abantu maze guhakaza mugereranije abantu tumaze guhakazi burya ni benshi tukitangura ngaha mubona turi mu uyu murimo w'Ikibonobono twatanguye dukoresha abakozi 50 ku munsi 5 ku munsi nibo twakoresha twabahemba ibihumbi 5 no kuvuga mubona duhagaze twatanguye kuharima mu kwicumi kwa 2024 no kuvuga guhera mu kwicumi kwa 2024 kugera kwisaha tugezeko kuyu munota ntandwi zoshika 3 twavuga ko tutigeze dukoresha abakozi 55 oya si 55 twarakoze mu nyuma baragabanuka mu iki gihe c'impeshi harageze igihe baragabanuka baraja ku mirimo gukora mu mirima yiwabo mugahe twigaze tuja musi y'abakozi 15 bagumye bakora guhera mu kwicumi gushika kwino saha abakozi bagumye mu murima murabona ko ari umurimo bagaye neza baguma barabukurikirana suyu wonyene inyuma turafite n'undi murima hegitari ngaha honyene ndavugira tugiye ko ari undi murima ngo haruguru inyuma y'akajya gasozi kumbure muraje ko tujanayo naho turabe twereke n'aba abantu bashiramwo amafaranga yabo yego kwera katubaze kubaha kurikirana indimo umburengera baramwitoge yakubaha abantu ukoresha bagenda baryohe yego murakoze cyane abantu nkoresha nukuri baranezerewe cyane bararyohewe kuko tubakoresha tubahemba mu bisanzwe iyi company ntisanzwe kuko nabonye baravuga bati ahantu henshi twama dukora baraduhenda bakaturindiriza bakaduheranira ariko nkuko uyu nyakubahwa bivuze kuva tugitangura mu kwezi kw'icumi gushika uyu munsi nta mwene gihugu yakoze ngaha yishuza ideni muri Kibonobono nta muvumo w'umuntu mufise nta numwe dufise tunabikesha abantu bashiramwe imitahe by'ukuri babikora neza kandi ibikorwa bikogenda neza baturindire mu minsi murabona yuko igitego kimeze neza mu minsi turaronka inyungu yavuze yuko mwakoresha 55 no munsi bo bari nkabangahe muri inondwe nkuko abivuze twataye dukoresha abantu 55 baraza baragabanuka buke uko ibikorwa byagiye biragabanuka nkuko we turimo turabagara murabona yuko hakora abantu bake yego turimo turarima nka kurya bigasaba abakozi benshi kandi bafise ingufu rero nkuko yabivuze tumaze gukoresha abakozi benshi guhera mu kw'icumi gushika uyu munsi kuva dutanguye kurima ubu turi ku bakozi 30 nibo tumaze kugerako uyu munsi nejo bari 30 no kuvuga twataye kurima ngaho ku munsi wa kabiri kuvuga hari abantu bashika 30 ku munsi ni muri buryo babaye bake barara bariye kubera koperative yayo nyo Kibonobono ikakora mu Burundi nabonye muri ko muravomera tegura kuvomera irici ryose cyane kwa kuvomera no munsi kubera musange uko murahakorera yego murakoze hanyuma kijanye no kuvomera nko mu bitubajije murabona hano hantu kuntu hameze n'ahantu huma n'ingoka rero uyu mugambi wo ngaha urabona ko ari umurima watangurirwa ko kurimwa mu gihugu cose uyu ni umurima w'igihugu yari umurima w'igihugu cose muri koperative Kibonobono bisaba ko tuwitwararika ari naco gituma twebwe ngaha tudasinzira tutabonye neza ko igiterwa kimeze neza mwatanguje wa mugambi mwavuga wo kugwisha imvura mu misozi yego nyakubahwa twaramusavye ivyo twokoresha mu kuvomera uyu munsi uri hejuru yatuzaniye vyose yatuzaniye ipompa aratuzanira imipira yo kuvomera amazi turayafise yarashitse mu murima yarashitse mwaragwishije imvura nukuri bimeze neza abanywanyi bashiramwe imitahe twobizeza yuko ibikorwa biko bigenda neza
babandanye rero babandanye bashiramwo imitahe ikwiye ikibonobono kibuka kagenda neza. Aha hari n'abantu tumaze igihe twumva bavuga ngo mbega inyungu izoboneka ryari bizogenda gute, uburimyi nta muntu n'umwe atabuzi. Ikibonobono ngira ngo barakibona aho kigeze, mu minsi umusaruro uraboneka, turi mu murima ntidusinzira, vy'ukuri tuzobikora kandi bizogenda neza, batenyenye mu minsi barabona inyungu yabo ahigeze. Baheruka kwitanga ku byinshi bagura imashini yo gukora amavuta. Turavye ibibonobono mufise haraniyemera ngo ndi muremure n'abandi babimbwira mugabo nabihagazemwo mbona bindenga ku rutugu. Bati none ibintu ko bimeze gutya mu kanya gato mugereranya aho basigaye ngiye ngana kugira ngo ijya mashini tangure kuronka ibyo ihingura amavuta bivuye ngaha. Mu minsi mike turabaha umusaruro. No kuvuga ko hano hantu haratugoye cyane kurima. Ari naco gituma tumwe turashiramo ingufu nyinshi kugira ngo ikibonobono cacu kimere neza. Uyu munsi mwabonye ko batuzaniye ifumbire y'amazi, tugiye gupompa. Izo vuga ngo ni kirekire, mu minsi hoho kizoba giteye ubwoba. Mu minsi mike ya nko mu ndwi zibiri uzogaruke uzobereka kuri kamera, uzosanga ari ibintu bimeze neza. Kuvugana tujya nabonye menga mwashizemo umusubiriza ibyari byononekaye, natwe nyene nzogaruka ndaturabira hejuru. Zobamureha. Yego. Cye? Benya kubahwa nawe. Kumbure adufashe atera kamo, yatubwiye ko ari umurezi. Abarezi bagenzi we bazi yuko akazi canke kubaho warize ari kwicara mu biro. Abayobozi cyane bicara mu biro hanyuma bakarindira raporo. Kiri ico babwiye nawe? Okay, je nk'akamunotera abanywanyi canke abandi bantu bose, nukuvuga mu iki gihe tugezemwo umwuga umwe ntiwotunga umuntu. Umwuga umwe ntiwotunga umuntu, bisaba yuko turonderera hose. Bivanye nako kazi umuntu abakora, nukuvuga aka kazi gafise amasaha yako. Nukuvuga mu gihe mwanya wundi utubutari ku kazi, ushobora kwiyungunganya mu bindi bintu bishobora kuzogusahiriza hehe mu muryango. Nico gituma notera akamo kira murundi wese, kira muntu wese, baba abanyamahanga baba ariko barumviriza bino biganiro canke bizoshikira, dukura amaboko mu mpuzu turime ikibonobono. N'abandi baba bariko barakivuga nabi no babwira ati bahumuke. Bahumuke babone kure, kuko hari habo usanga bakivuga nabi kubera iki benshi bakibona uko nk'igiterwa ciyerereza kubera bakibona hose, muga ntibaza akamaro kaco. Umuntu rero yoba yumva yuko akamaro k'ikibonobono atako yoba aramenya gushika kwino saha, twomutera intege yuko yoza arabaza ku biro aha mu Cankuzo biro biri imbere ya hoteli Buseruko. Yego. Mu zindi ntara hose ibiro birahari. Nukuvuga kira muntu wese yoba afise amakenga ku giterwa c'ikibonobono bivanye n'intara arimwo, yoza arabaza ati mbega ibiro vya kibonobono vyoba birihe, kugira aze gusiguza umuco ukwiye, ntazosanga yari sigaye inyuma y'iterambere, azosigara aravuga ati iyo menya nayo ntacikiza atari ukigirante yica. Bazosigara baricuza twarateye imbere, basigara baravuga ngo ntavyo twamenye, kumbe nibo bavyiteye. Iyo menya iza mu nyuma bazokwisigara baricuza. Sana shaka rero mfashe, wavuze ko uri umuvyeyi kandi n'umurezi, ufashe gutera akamo abavyeyi bagenzawe wabumva yuko kugira nabo nimba bivyemewe bazashobora kugurira imitahe abana babo. Okay, jewe nk'abavyeyi numva nobagirira inama yuko bokwigiza imitahe, bogurira imitahe abana babo bo vyokunda. Birarekuwe. Je naje abana biwanje mfise 3 mu minsi ndobagurira. Nari ndiko ndobagurira umutahe udaraduga, mugani barandugirijeko. Mugani nzokwiyaranja ni 3 si benshi. Nzokwiyaranja ndabagurira umutahe. Ndabagurira mbe ndabashira umutahe umwe bivanye n'ubushobozi mfise, hama nzobadugirize mu nyuma. Nukuvuga iyi koperative yiwacu ntawe yimiriwe. Koperative ntuyimiriwe, ugomba kuzobagurira imitahe bandanye bongerereza. Ndabongerereza imitahe, ndabagurira imitahe, ndabongerereza imitahe kugira nabo ni kazoza yiwabo. Mu bisanzwe bino bintu turiko dutegura kazoza y'abana bacu imbere yabo heza, turiko dutegura imbere hiwacu heza. Nico gituma rero kira muntu wese yumva yuko yoba afise
ibyo 12,000 ubu mutahe waradoze ugeze ku 12,000 hako aza kuyanywa amacupa ngahe hajya ku kabare nayaza nayaterera mu kibonobono abaratererayo kamwe basi yitwa umunywanyi bizomufasha. Murakoze cyane turabashimiye. Murakoze. Reka twumve nyakubahwa ego Yakobo ufite ibiguvu byinshi kandi watubwiye yuko iruhande hagarara ibikorwa bya koperative yuko nawe warimye yani kwera ufite ibiguvu byinshi hasa ngomba nimba wo byokunda ko bibonamwe inyungu ko jewe nanje ubu murahize ngo mutahe ntubone uko kubaho ndabimenyeye tere inyungu re ntuze cyiyumvira canke se uterere uhamagarire bagenzi bawe mufashanya mu gisata c'umutekano haba muri iki gisata c'umutekano mukoreramwo abari mu gipolisi no mu gisirikare hose uko bose barabirekuriwe batera kamo nabo ku byo muzi kuri koperative ari nyo kibono. ego murakoze cyane hanyuma by'ukuri byari bikwiye ko abantu bose batahura uno mugambi kuko n'umugambi mwiza umugambi bigaragara ko ugiye guteza imbere igihugu na beneco none rero ku by'ukuri nk'uko bivuze abo turi kumwe hafi abo tubana abo dukorana n'abari kure kuko iyi televiziyo muri no mwanya irabwa n'abantu 2021 kibono media igera kure yego ubwo tuhamagara ko n'abantu benshi boza barara kuri YouTube bakandika bakabaza iyo kibono media bakaraba ibiriko none rero by'ukuri abo tubana bari hafi yacu bo twama turiko turaganira nta kindi tuyaga tugezaho ubu yaho duciye so duhamagara kibono jewe aho ndenganye nsanzwe mfise na equipe y'umupira w'amaguru dongoye babawigeze iyo equipe mu kibuga bampamagara kibono rero byumvikana ko iyo zina bambona ko barabona yuko nyene ari ryo nkwiye canke ariko kubera ndiko ndabigisha baguma babona ico kibono rero mu minsi abantu baraza kandi abahamagara by'ukuri abo bagenzi banje bose ko boza tugafashanya bakinjira benshi amababaza ngo tworima ngo isoko irahari ahubwo banza mwinjire muri koperative niho vyo bavyiza par rapport yuko ushoka muja kure mutarinjira muri koperative. Noneho isoko iriho nyakubahwa David yarabitubwiye twamugendeye ko isoko iriho kubera nyene ubwiwe n'isoko iruhande ko twabonye ama certificat amurekurira gushora mu makungu rero uri bogare twamugarira abantu nabo baterera kamurera abanyamahanga abantu nabo bari hariya aye bajabutse numbisukina n'umupira hariho basaido hariya banyange kumbura nabo nyene nshobora kuba bo bikurikirana kuva wawigeze mugenzi wacu ari muri yego murakoze cyane kubaje kujanye n'umupira w'amaguru je narawigeze kandi bari abo banyange bose uri kuravuga narigeze kuba dufise equipe ngaha twagiye no gukina Makamba nawe ari muri equipe twakina nayo koze nibaza ko nawe ayo navyibuka rero nk'abari hanze y'igihugu ariko arabarundi barakwiye gushikira no mugambi gushikira no mugambi kuko no mugambi mwiza waje gufasha abene gihugu bari ku rwego rwo hasi gushika hejuru rero vyo bavyiza ko nabandi bofasha uyu muvisionnaire wacu kugira ngo bikunde yihangiro yihaye rishike kure nuko yofatwa mu mugongo n'abantu benshi kandi babishoboye. Murakoze. Musabike abanyagihugu baza mu ndimiro gukora. Ico dusaba abanyagihugu baza mu ndimiro gukora canke ico mwobahimiriza. Ico twifuza cane nuko babitahura bakamenya ico bariko barakora kuko muri bo turamaze kuronkamwe abatari bake nabo nyene binjira muri koperative. Abanyagihugu tumaze igihe dukorana ngaha twagiye turabigisha uko ikibonobono gifitiye akamaro mwene gihugu barahava barinjira turamaze kuronka abashika 4 nubu hariho watanze karanga muntu n'amafaranga yo kwinjira narabishikirije banyakubahwa nizera ko mu misi benshi baza bamaze kubitahura cyo dusaba rero nuko abanyagihugu boshishikara kwitaba ibikorwa ngaha tugakorana bere bakaninjira muri koperative kugira ngo bigende neza. Iciza nuko bo kwitaba bakaninjira muri koperative kugira ngo bigende neza. Yari Yakobo cyangwa se Jacques mu gifaransa bese bararizi no mu bitabo by'abemera ririmwo ajejwe igisata c'indimo muri koperative ari nyo kibonobono mu Cankuzo. Turagushimiye. Murakoze cyane. Madam turagushimiye na. Yego murakoze. Wagize neza cyane. Yego namwe turabashimiye kuba mwatugendeye. Dushire hagasunika rugengerako. Yego. Je mu bisanzwe ikintu norenza ko kubera uyu mugambi ari w'abene gihugu twese kubera ari w'abene gihugu twese
icerekezo ciwanje nocerekereza kuri nyakubahwa arongoye igihugu cacu c'u Burundi. Ni ukuvuga amatongo turiko turarima n'amatongo dukota, kandi umugambi ni uw'igihugu twese. Twifuza yuko mu 2040 kizoba ari igihugu cifashe, mu 2060 kizoba ari igihugu giteye imbere. Nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi akaba avuga ati umufuko wose uzoba ufise amafaranga. Twebwe rero nk'abantu turiko bikorwa twagomba dusabe yuko nimba baba bafise amatongo ya leta ko boyaturosa. Twebwe abakozi turabafise, tubasabye bazoturosa ayo matongo ya leta, aho hantu hose hari ibisanze vya leta bayaduhe tuyirimiremo ikibonobono, kuko twebwe nk'ubu turakota nta matongo y'iwacu turaronka kugura. Mugabo mu gihe nyakubahwa umukuru wacu w'igihugu cacu c'u Burundi yoturose ayo matongo ya leta tukakirima, turabona neza yuko niyo myaka ni mu 2040 twoshikayo tutaratera imbere mu gihugu cacu c'u Burundi. Nako konyene nagomba mperezeko. Murakoze cyane. Asabye nyakubahwa umukuru w'igihugu n'abandi bose bamufasha bashobora gushika hafi yiwe bakamushikiriza ayo makuru, amubwire yuko basaba abarimyi ikibonobono, basaba yuko iyo bafasha amatongo yo kurimamwo mu ntumbero yo gushikira wa mugambi w'igihugu wo kugira igihugu cifashe mu 2040 igihugu giteye imbere mu 2060. Turagushimiye madame. Murakoze cyane. Dushimire kameramani wacu Zombi abyifatamo neza cyane, twaba tumushimira buri munsi. Tuzocika intege nubwo abasavye kamera mukaba mutaragirane, turazi muriko muravyiyumvira, muhe kamera mu imaje rushizeho kuba meza. Bari bakengurukiye cyane. Turashimiye n'abubaha batuganirije, namwe ico tubasabye nk'abadukurikirana nk'abanyamitahe ba koperative bari mu kibonobono, abantu bose 2021 muyikurikirana, gerageze muje muragira partage kugira n'abandi bose bashikirwe kuri ano makuru meza. Abo nyene nawe hejeje kuraba iganiro utaragira sabone uyaboneshe, hanyuma uce ufyonda haje ahantu ku gikumu nk'umuntu abikunze, tushirako n'agakomantere arico wagaye shiramwo dukosore, arico wakunze tubwire, impanuro zanyu zirakenewe. Murakoze mugira mu mwangoba.